Ai, nikjade. Mikdada golpoe rona mo. Areta cholarangko nitode na·songde ia on·man·gen angni chola ganode ding·anan chola galmatgijagipako galako ra·bae ganapilengjok. Mande dongjade. Maiko ratna? Songro. Ba, cha·na ready hajikde dongde. Maiko ratna ine sing·atamde. Songmro akna iangtokengane. Man netrang nama namjahai. Aganatimode. Ai mitela. Direct like-ko on·anina mitela. Na·simangni namnikanio nangko kusi ong·ata. Mande nikjaba ku·rang knadong oenba mo. Mande nikko bealamla. Gure ripenga. Mitela na·simangni like-na mande sakchet taibabo mitela. Golpoe rona sakantini na·simangni namnike like on·atanina mitelbea. Maiko daken somai salang namjaenga, bajal ambirang re·angoba somai gitasan cha·na man·aia, suksak ong·ja. Da·o gita mande ba·e re·anggiparangko indakpile manenga, mijaba anga nika iao mane nikrok. Saoba police-rang manenge donang, police-rangni manenge donangana public skasa. Mande ba·e re·anggiparangkode manengskajok na·songni a·sel mai a·sel. Indiba ma·sichakna nanga. Mande ba·e re·anggipade ok dongjamamo. Mande ba·e re·anggipaba ok donga. Gimikan mai dakgipa segipa ong·engen, maigipa segipa ong·jaengen na ma·sina nanga. Bi·sa chonana iko ku·sikko atepetode mask ganatode bi·sarangde siaigenba ding·anan. An·ching dal·an man·jaenga, mai dakkuranggipasa an·chingan jobol josti ganenga. Na·simangna ka·e mesokatna am·achim, ka·e mesokatjajok. Nikade nika, suk dongajok, an·tangba manenga cha·pagenok ine suk taijok. An·tangba mena jakkalna nanga, government-ni on·giminrang protocol-rangkode jakkalna nanga. Network-rang namama namja. Comment ka·na man·jaenga naki na·simang. Comment ka·na man·jaenga.